Kama Wakristo tumtumainie Mungu na atatuwezesha kufanikiwa kwenda mbele. Tuweze kumtegemea Mungu nyakati zote. Yeye ndiye ametufikisha penye tumefika wakati huu, na niko na imani ya kwamba tunaporudi kwake na kumwomba ili aweze kutuongoza, bila shaka tutafaulu. Mkiniruhusu, nimeona ndugu yangu mdogo hapa Bwana Lilan. I just want to request that asimame na ngawa muda ni mfupi, I'll just request him that he only takes strictly 1 minute because of time. Asante na Mungu atusaidie tuweze kwenda mbele pamoja. Mzee Masit nimemjua early 90s kama bado niko kijana. Wakati nilikuja na nikaingia kazi ya wakili, aliweza kuniamini na tumetembea pamoja wakati wote. Asante. Asante sana, wakili mwenzangu. Wakili Momanyi is my senior. I will take very few seconds. Kwa familia ya Masit, nasema pole sana, poleni sana, Mungu awafariji. Your Excellency, the Prime Minister, I want to thank you because God has used you several times to save this country. Mungu amekutumia mara nyingi, na kwa ma GNCs nataka kusema kwamba Rais mpendwa wetu Dr. William Ruto ni mkubwa kwangu kwa miezi 2. Kwa hivyo yeye na mimi ni baba yenu, na sisi tumesikia maneno yenu, na baba yenu tulipoona tumelemewa, tukasema wacha tumlete babu yenu. Sasa katika State House, katika uongozi ya nchi, tuko na baba yenu na babu yenu. Kwa hivyo mambo yatakuwa yatakwenda sawa sawa. Ya mwisho, Sudi, najua uko sawa sawa, kwa hivyo pambana na Mungu atakusaidia. Nasema ya mwisho, nataka kusema moja ya mawakili. Mtu anapoaga anaacha mali. Nataka kuwaambieni kama sita, msipiganie mali. Hai, mali mzee aliyatafuta na ni mali ambaye mkipigania itapotea. Niko na kesi nafanya ya 1984. Walipigana, walikuwa na eka 3,000, lakini saa hizi vijana ya huyo mzee wengine hawana hata mali ya kuishi kwa sababu ya kwenda kotini kupigana. Mwingine anakata eka 5 anauza, mwingine anakata ingine. Kwa hivyo tafadhali tusisikie kama si kele biregei au mali wa boyot. Kichenge boyot sikoribok, melen kichenge so pirchigei malikwak. Kongoi missing. Asante sana, Bwana Lelan. I'm sure familia wamesikia. Nataka niombe Arap Ngeny ambaye ametembea na baba siku ya leo na Joseph Ruto, tafadhali, na Menjo. Karibu, Bwana Menjo, mseme kwa ufupi sana. Okay, tumsifu Yesu Kristo. Ochomegei tugul. Eh, ingen kan okeron katuit olen ele minde chichin. En amache amwa mutyo kwa niaba nenyunet ak familia en kap Masit. Irene ko kikiyoe tuan. interview nebo East African Legislative Assembly one time. Kikokoito konutikyok baba. Kewirtan ak kewirta Irene. Tun en let kotoret baba ni kora Irene konyo IEBC. Atong'etu boyot en timin ataone koristo. Amoe kityo amwa ale this world komonenyon. Kikotyen chi nebore Jimbris kole this world is not my home, I am going home. Kimamwa kwek tun besyo abwat ale kole wendi home ano. Tun kwo chi sipitali ne mokoryo. Bore mi sipitali kelei monyolu telu chego, mateam makatiat, matelu mursik. Tun kwo neterter kele kong'eten ra am bendo kila. Lu mursik. Ana ale this one is not our home. Kamoche ang'alal kityo kutit amun kamoche amun akwek ko bikyok. Iman anan maman. Kakibwan ak bondoni komie mugulel nea. Imagine yon kakoibin beek konome kora en beek kokoichu bomut. En olot ongen ki yon kikuren morong'yot, ongen morong'yot, okuren morong'yot ak okwek keyek. Morong'yot ko kit nemi oinet taban. Ko yon kakoibin beek inome morong'yot. So kokakola beek biikab UDA konam morong'yot konam bondoni. So nguno moe kekuren bondoni morong'yot echek tugul. Moe kekuren arap mi beiswei. Moe kekuren morong'yot. Ana une gavana. So en tugul amole Sudi kongoi. Katakomwa in patriot ana pastor ingen ane obo Catholic. Kamwa kole Sudi nan icheru rabinik. Bo maana chito necheru kuliko nemocheru. Mi nemeito rabinik lakini checheru ngotoretin Kiptayat en checheru. Kole beruroni koito kole nelyonen. Nelyonen. Komolyan amobirchi eut bondoni okere ole konu en ole kowo. Kele moe kemwa kou eu. Kit netoreti kora Sudi ni komwoe as it is. As it is mwaun kounoton. So matotonda ang'alal chechang ndonyone orinyon ko king'eten koroni. Amenye Bomet korobi Blokop. Ongen Blokop? Moe kekerkei Blokop? So sikotoretok Kiptayat ongerib kityo oyomin arap Ruto amoe aleo kityo in bichueb UDA matoorokenchi bondoni. Yon kakocham bondoni kit nekacham ko kakocham. Matoorokenchi olewekse let. Nan akose cheng'olole en radio bore tot kowirten boyot, wirten boyot kokookonin. Kongoi Mungu toreton Kiptayat. Asante sana, karibu Menja, tufupishe sana. Thank you very much. Kwa familia ya Masit, kanisa na waombolezaji wote. Nami nimesimama hapa nikisema pole kwa familia ya Masit. Ya pili, ongen akwek ole ngemiu, okakas history nebo Masit. Tinye rich history kiyob koit olimbo Uganda. Ko kingowendi Uganda amu kibune urerweit sikotoi mung'aret. Ko chorwenyu Telet Kibor nekimekana Masit amu ine nekiyotyi oret koborchi koba Uganda tuwai kwai mung'aret akoek icheket kinyokotoret biik koroni kwal korotinwek. Kinyokwal korotinwek akot Atanas akot Kiboki amu icheket pioneers chebo business chebo biikab Kalenjin. Ko kasome biikyok ketestai kikimit tuguk chekitoi bichoto amu kitoi cooperative. Ko cooperative movement is the way to go. Ngikimit cooperatives chekikotoi boisiechotok nekitoi Masit asa akotesetai eng Uasin Gishu ini cooperative amu noto netoreti biik kokimekitu. Ng'oliot age nebo komonut okose kelen moche koik Eldoret City. Ngochang kesisiek cheketinye eng yu chebo succession chebo mbarenik ako tom kochul biikyok alak kokwere ine cho kilen kweret nebo shambaek. Usub si olitit mbarenik amu ngokakee kesisiek inyoru alak kokerebe biik amu masikochop succession kou yemakat. Nguno kokobotesan biikyok mbarenik kotam nas kakoek city sikoit alake che chonjo chonjo. Kobet konyor biik kyok hasaret neo. Konoto nekasome. Na kabla sija wind up, komi, there are issues at the national level. Nasikia ya kwamba wafanyakazi wa Kenya Airways wanataka enda strike, na shida ni kwamba there is a company imeingia hapo najaribu kusaidia kufanya ukarabati ya airport. I think if there are grey areas ambayo inasumbua watu, we should not allow wafanyakazi waende strike, disrupting business ya multinational business ya kiwanja ndege because of disagreement kama hizo.